Бүгін 6 июль біздің үшін қадірлі болған апайыбыз, инәйібіз, Гәүһәр Ғайнулла қызы Байғұбәкованың матур юбилейі 60 яшы тип язалар бізге Мәләуіз тарафтарынан. Апайыбыз бірінші Түкет ауылында туып үсіп, әлігі күндәлі ошы ауылда матур етіп дүния көтә. Үз балаға ғұмыр бүләк етіп, ұлы тұрмыш юлына сығарды. Әлігі күндә ейән сәрдәрі үшін яғымлы үлесі юл. Апайыбыздың қолынан келмәгән іші юқ. Бізді әр сақ яқты yüz менен қаршы ала, аш һыуға ұста, тәмле ризықтары менен хайлай. Изгі йәнле, сабыр құлықлы, киң көңілле, бізге әр вақыт төплі кәңәштәрін биреп яшәүсе қадірле кешебезне матур ғүмер байрамы 60 яшьлек юбилейі менән кайнар котлайбыз. Һәм бәхетле көндәр, озын ғүмер, авыруларға бирешмәй яшәүен теләйбез. Һау сәламәт, озын ғүмерле бул. Балаларыңдың, ейән-ейәнсәрдәреңдең изгелектәрен тойып, уларның шатлыктарын уртаклашып, бәхетле, мул тормышта яшәргә Ходай насип итһен. Яшькә карап күңел картаймаһын, сапһын әйҙә ғүмер саптарың, ғүмереңдең әле яшәп туймаҫ, гөрләп торган елле саҡтары. Һин булғанға беҙҙең тормош матур, һин бит беҙгә оло бер терәк, йондоҙҙарға ай нисек кәрәк, һин дә беҙгә шулай бик кәрәк. Ҡотлау сәләмдәре менән һылыуың Айгөл, кейәүең Риф, ҡыҙҙарың Наҙгөл, Гөлсәсәк, Амелия, улың Ильяс, Мәләүез ҡалаһы. Хөрмәтле Гәүһәр Ғайнулла ҡыҙы, туғандарығыҙҙың ҡайнар сәләмен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ һәм үҙ сиратыбыҙҙа һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, балалар игелеге, бәхетле киләсәк теләп ҡалабыҙ. Һин әсәйгә бигерәк оҡшағанһың, йомшаҡ ҡына әйткән һүҙҙәрең, һәр саҡ туғаным тип өндәшәһең, шундай наҙлап ҡарай күҙҙәрең. Һин әсәйҙә, һин апайҙа миңә булһаң ине оҙон ғүмерле, балаларың булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Һин әсәйҙә, һин апайҙа миңә булһаң ине оҙон ғүмерле, балаларың булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Шатлыҡтарҙа бергә шатланабыҙ, ҡайғыларҙы бергә бүләбеҙ. Яҡын кешем бар һөйләр серҙәрен, һәүлһын һәр саҡ көләс йөҙҙәрен. Һин әсәйҙә, һин апайҙа миңә булһаң ине оҙон ғүмерле, балаларың булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Һин әсәйҙә, һин апайҙа миңә булһаң ине оҙон ғүмерле, балаларың булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә.
seyde